abakungu bali banje kibesa kibekiramo akona gotwera mateki aroko bara aya no tantaine ngayani akantu kasininiga ngomoga katika to ani akona kuruto moyengo buna kamura eri abana na babanjiri nango na nyamboto bono ngayora ngerati abana abagoja kogenda abangwana abagwatora bole mobole nakuru bole mobole moro bole mobole gitare bole mobole kitengera bole mobole gozengaki agwatora asa marieta baka maremande buebire araria oja kwunga ole moboyo gorete ntuma tinga ningo tikabora abakoma nirandi rende tunyakulisi tororere ano yo moyo chobeka kantu gakanga kasimoro seri ngatiganda nyakura abera obera rojo nyorode yoko mobori waja konyoro agachire katuri kandiga ona kogendera nganjeso manyana kuruwera no nkonganyira omanyano ganyugo omanyano ganyua pakobora ekiagera manyana takore tingaki taiyo. Get to the point. Take a step forward. Aragereriwe omonto yogotuma norobeberu omogisangio aye abantu bonsi bairanerie bateba amina yani ngaragereriwe aye ogotuma norobeberu omogisangio aye egiakonyora nigitakonyora erinda abantu bonsi bairanerie bateba amina negianjeirusa yanjeirurarari igona yego kama moyo kaeri ibe bamazikani yani iruka mabebe yinda kana nababoraka abwatobo kongu akorosi bwire nabagambi bono nabarabu bamanye ko bagambira gusenga kigoro ya mabebe ayo lakini abagambi gakinya saya nabagambi aerekere abandi mbagambi gwe lakini abagambi mumetinga ababoraka n'yinda kana mbagera mugambi gwe kinekebe 1 verse 23 Isaiah 1 verse 23. Ano mo asete ko liko kage mo gora ngo soma mo ngate mo gora ne mirmo yenu mo oji. Ata ne ji gazi mo saleti one yo. Awatanga ni wao. Niko baraba wa Syria. Mwana ki baba. Nge kyo soma. 23. Na ere yo lakini yeki wazo mangendoki. Awatanga ni wao. Niko bari aba Syria. Ekinega Faransa koze ingi. Okay. Abatanga ni bao. Niko baraba salia. Na inde babeire. Abagisangio. Babaibi. Babeire abagisangi babaibi. Kero yo mobo. Niganjeteri yaki. Nare mwango. Kwerigerie bitoki. Handaro mwanga so kwerigerie bitoki. Yani omogambia gutakaria akikurwa so moboraka amanya ko marosa riri bebe. Omogambia utakaria akikurwa se kindakana amanya ko marosa riri bebe. Baminto. Nyasaye bubi obonga tokonye abantu abatusika mabebabo. Nande bano tokurwa mabebe twatumana kware mapaka guentakana. Kware mabaka kuomoboraka wamenya kubona ingirende igwekeke ko Jacoba 23 verse 10 and 11 Proverbs abanyama bebe na gutumana megondo teni and 11 Tobaisa gutuma noro beborokoro tobaisa gutuma noro beborokoro gose gutumana oso ase megondo yechintakana igwa tobaisa gutuma noro bebe nande nabunaro yakanire korende kira abengingenjo yao ne naronga nabonarete ngotuma nore bono totumana bono oso ase megondo yabantoki yechintakana araba natumana ngikekoba verse 11 oyo bono roje biranga ria no bira oyo goso mota goto microphone igo je todo ekiagera omobori obo igare ne chinguru ere na chiruanerere akuruaniaye aya noranga ngana onye gwakora igo nganyasa etaruochi ngana onye gwakora igo ngakende nkiyo baragokorere omobori obo gare ne chinguru igekina gicindakana nababoraka ngaige kugambukuru ingorugoro ayakabeba kugwairire gakeigo marane nkorenta ruboruwaire bogero ni asa yonsi anonya tugutere
Igoko bamoyo amanene gaguchirwanirira ase chinjira chinyinge nonye nomogako onkogosare abe kweseri chibesa chisabu chitang'ana besa ni asa yago chandeta bwiso gonya gotigeriri bebe igoko bamoyo onye omonto nare kware kuoboa anya abantu mbaro tare gokuna libebe liabo mbarabi chintakana nababali nababoraka lakini ntoli gokumia otoja ngabano kereki naende kereki obe iyo kagete 22 verse 28 Proverbs neinero nelibebe 22 verse 28 Proverbs ani omonto amenye taseri bebe akona koburugorio karioka oyo ndo nakorarie kenagwa ebinagu byeite kabyamera gochiarie sa konya korari gochia omoario chakoteba no ari bebe liarengi egoteba iga tobaisa gotuma noro bebe orokoro oro chisokoro chiao chiabegete tobaisa gotumana igo gokona gotumana okoiranera go yateba ng'a oragereriwe abantu bonsi bairaneri batebe ng'aki amina nachira amaremo naro nakabugata obokomu yani omonto agoika tabugati mochando ore kogera oni oboremo lakini kweigung'a ng'anyarebe naone ti oboremo arie para nyarebe naone ti oboremo ari roche nyarebe naone oboremo gochirogoro akonia sababu getakoreti ng'aki abakungu bari banchete chibesa chibekiramo akona gotwera amateki arokobara aya notantaine ng'ayani aganto gasininiga ng'omoga tigato ani akona kuruta omoengo buna akamura eri abana nababanchiri nang'o na nyamboto bono ng'ayorengereti abana abagocha kogenda yani nande takumeti First Kings chapter 21 verse 3 nakiamarika goteba mumuro yerekera goteba gwao ni oboremo ng'omosacha mogori oboremo asimeke ching'eni era akaung'eine mekono agajanga gento munekinja asa matane yekiti ngotegerera masomo mo Kingisi n'abaruoti 21 verse 3 Kolene napoti akamotebi ekera abwa gotebi napoti amwana lyo mogondo gosamo chenjeri akamotebi chigomana natanga mang'ana ani amang'ana yo kwa na ropiti kanya sanya tange timbaisa ko mwando ne ani nto mwando kwa iru bwe chisokoro na etu ne chisokoro chi ani eritari kenda gokorera ng'oro liro mogisangio bwate pigipigi ng'abono nere eria tware pigipigi bwango ng'ano oboremo nande pigipigi yenye gendi matukabera atatu onyebekera ani oboremo bori bwakora ng'aki bwasiriro bono gokoba moyo oni oboremo ne sababu oborwaire mbogero ni oboremo omwana okogenda esukuru mbogero ni oboremo lakini okoni bosaigo ng'ana abwatera ni ori ogorete korumoino ngarora ari nanyerere ngarora tigamo bwatera ni agare aye okogare yeri kikebe nayo chikomenyo kwa mubwatera ni akagarea eri kibono igogokoba moyo takoni oboremo nande naye nonye nkwoni ri oboremo takoni oboremo bwensi pi ni chibesa chinyinge Bibilia goteba ng'a gokwoniri otigeri ibaga riokobori oboremo obu Leviticus ile imbugu 25 verse 23 chakero abarawi aigabu n'abaoni ngochanda abagori mata abagori nabarabu baonjokeru gose baonjokeru ndaetere eronkoro kiegento gekogera ogonjokeru nande nkora onjokeru oronye tori kobwatie kiebukwe goteba inkora agorore nande tori komenya somo igabu n'abaoni ase tekonigwa egenderere koba oyoyo oyegora ekiagera ense neya Nyasaye intu torabamenyi arabu ense bono turanyore ebiyaito ekero amaremo akonigwa yani ekero okoni oboremo tigari ibaga riokobori oboremo obuo takoni ng'a bono gotinanyora nande bono rende ngikiarengo naye gokogori omonto takogori omonto baka ebinyori ng'a gose nero ntebi ng'a nateba ng'a ise nakagorete oboremo naroko aye akonjoka bosongo mahata aiga taraja mbiri tari taraja moja ari ebibese biri biyere airane gocha agotenga goikonsukera asinini goika
gogo chikomona rega tena kwate chibesa yani kwangate chibesa kurwena chimbugate omaze mugo mwachaka nirebina naende goko oli omonto bakebinyolori yali bano mokora agreement na igoro nga omonto oyo gokwa aya guri baga igoro motindeke naende goko goro bare mabuye ntakana oko goro bare mabuye mogoraka goko bogora beira isi kinyombora abeko atogo kimenya intetebe 5 verse 8 and 9 Isaya uno bwaba gona akira abaguli akogora yani akogora ngana abana bali bantebi ngoma itena abamenta kibesa abana akona komenta abana oba menta bakoba goli pi kinyombora agaje na kibaji apartment ngo kumiore buna ikomye mukometio mouko to wojimenya nabo chiko teneraga buko chiko nyakora nga chine chio mogori nande chitamenyiri soma Owe no bwa banta bwa ko mentere nyomba se nyomba nande ba mentero bore ma ande be mentera obore ma so boremo oika bakora so nzipi elinde ngabarabo kabamenya ngabana bakora sa iyo nsinga maete na rasa ali munalinga nyerere ingaranga tikanya bwa tonsi go ikaige elinde na linda anyare ko agaja eliki omanene bwe meganda otianire ono manene bwe meganda otianire saba goli nyigweta ogote ase Isaya igweto ogoteba ekene chinyomba chinyinge chinene naende chingia goika lazima kama ibada goika chitigare bosa chitamenyire n'abantu timati gose kwanya korra nyomba chini chiagachiri kamanya natana yani otana komanya gose muga kwagachite gose mongina lakini chinyomba chiteneine igogoko goroboremo takogora sonsi pi gora tigari eso monta abantu baraterene ikomi bakure abande bako iwo kure basabe jirani ese barakorera matanga agire nyogoko gora suru obobeno obugao nane nyombora agacho otogo kimenya abantu mbale bakongoki kaoniri oboremo ande baso gotiemana nori aoneri umate gokwa oniri oboremo oyo kwagori goikabo obwo motu ayo goikabo obwo keminja rasima 28 waigire 28 Deuteronomy enda ngota bibungo waigiro okay Deuteronomy 28 43 na 44 egire kiaba gori erinde ngoroki bali bakoni nga onyogorire tangi tagotie mananere nga nanjenda gete tangi jiri akora to kabeka monu otagachete hey ngokorate ngombe ko ubusigizi nga nanjenda gete nga gache unity muneri omogori nga nanjenda ta ko ubusigizi inabezaki soma abamenyi bamenyeta ase gati ya ino baba banene ko babwa beterereti yo bako baba banene ko babwa orende ino magenderera gokya ya bano ko bandra konya ko matemi nganane ngoma chande likindi ana likindi ngoma chali no mwangu kwa macheza bana likindi yoko macha bona yo bandra kona wakea arafu baragomba bane binte binge barabuwa bako bane binte binge kibeza kinyinge cyamba kinyinge bako genderera wacha kuwo mondo badanga omugirango oyo byokeire bwana ingirende gate tigabyoke nko byoka achete nakikiagarata karugiranga agacha arafu baraba ino singo iko baratware binte binge baraba eno singo neri kabeza igabagoli abamenyi nabubara abanyenense bara abanyana sayo likabeza ekyagara abanyana barabu baragerere gokya elio orende ino ningo mora remerwe timoko bane bintu mora abaye singo etaye kwaonia itukondirio ramo esingo kyara tubwati era buna arigia gacha kogoria nanda akarigia gacha nande nkorigia arabeke bintu bisane anya ne duka nkorigia araye bange ayeri no ro konya gatenga karanga nge sabuni indore gose nkonyora ndi kibesa nkoretere koninta koretere gose ngamotu wakora wichabugo igaye tubwati uraba esingo lakini barabuo ebintu mbikorete ngaki nakigeko arabakuru kuchindugu ngoma to mondo kwa ona iri oremo oyingendo kyari ndugu one ndugu yego ikentware ayo manyana tuli gokora ngaki ige bintu bindekero bigokoreka tigatwanjira nenga it is biblical
Yani gokorora omonto omogoria achabumbire aye manyanga nonye nebukuna baya eitabete ngaki omogoriere oikakore ngaki oikagenderere naye oikone kuna kumusabirira ande kuigwa omonto komogamba nga namoete ase atobuga namanyete neriga ete omonto ase abe oiga arigia mariba agatobia yani kuigwa okona gwechanda nande gwacha konyora ochakire kugaruka ng'omanyete ande ochenga ngocha komoira ninde rogoro omorusinde maate moira ni rogoro rikibu no moira ni rogoro naende nkorosi are rogoro naende okore ngaki umaze karongo somo mugano Isaka Isaka ekarago sesenigwa sacha gerari iko bakuigumururu yani bakaroro nyasa omo seseniria maicho emegondo yamire bagatanga bano imokogorwa mokagenda nyengwa nyako somo mojaka na 26 bakamoseria iko bugire bakebisima amaja akorire ngari nande Isaka tayezi na akora kende era nande singinja manyete ngani ngoko mosesenia nande akagenda isagenda naenda akakora tesemu ande kabanga hapana karuga igo goko base okorora gwa akorire bintu abantu bakona kugaruka mangana yatachageti rero iga ndia chageti made udame nguya batebaiga akaro monta sinyur korema yago kondiso mugondo akararo liroria akorire bidia nyorire ande kwe wote abanganye matuka yago te abantu alikeranete ndu alikeranete nje ndoje nga mna ndoje iga nyati ndoje bobe era kinti ndoje bobe mbuyandoje amatuka eriri bononya kwa iro monto ayetiga igo tiga matuka yaere erinda inoke agotigerege ntoki omonto bona inoka achiko mutigera bono ore maririri tangani orra kurunze mbuyabire tama tingo yongo ganda arengo areta top dressing yakatenga are kokomera nande eri ga kokomera ukagane gesare lakini ebituma kokomera oruota kabiame muno orionde bono karo che kuigote banga omogori oyo koranga muna riri na mokondise tiguna na moino kiata njete yo koranga ga buga tarira beri tabuga tetiraba nayo tamaetie kioko koraso mogondo yo rira barira rimbu yarire omonto saregete ningo naye bono takono gotwara twarenda amwe taiyo igo goko bomogori gorake goko oni tigari bagari okoboria naende goko bomogori gose gokuaonirie manyango yare goikagenderere naende bibilia yatebanga natware bya kurusingo nayo nya kwagoririe omonto aya ne ndugu yaye goikobo asoko na komokonya igwe ndugu yaye 17 verse 17 Proverbs ine ndugu yo maoni uboremo 17 verse 17 Proverbs yani aye wako bapi eon Omusani nigakoba n'obwanjani asechinga kichionsi Loyo mino niga iboire akonya asenga kiyeme chano ono gokwabire ndugu yaye ayemechande ne yonsi yakoba omokonyi ningo bono nande bago gotigere meremeria menene kiagara n'obwate bago tabinga bono muna asirire igombora n'oroche tabugate kende na mokungu otamonyuamete bono gakia yasinge njore ndugu nande nyasa ogoseseniri ayatoya ng'ombe twakane gochiboko bwaye agokogora ng'ombe ebueka ekenyoroge gosangeresa ndugi igo gekoba igo manyanga nyasaye nabwate sababu ekiagera ye ne ndugu yaye igaba onya maremo nabaegerere osetinda abaegerere omonto nare nyasaye goseseni otwara kibesa lakini osoka kogoroboremo osinyukogoroboremo maeto kogoroboremo it is biblical igogoko mokungu ole moyo nyasaye obaseni mubwate kibesa onye kwaruete kenyenya bokione okarubo girango okarubo machoge mate okarugo sengo chiaigo chirogora ogacha komenya nande takoiro na gochikonya koboria kaboremo gakaro worobore marari iga omenye igwa egento gekogera abantu bagonjokerwa maremo abantu bakonyorana babere bagora noboremo abantu banyorana batatu efamily gebwata abantu 10 lakini batatu bagora noboremo abande bakirete banyora omonto yakire korema aya moro ko mori ngaina tata ngakige kare yanje na ona tigunango ngakyo komboriga ana ko bona nango eburoti ene yangayo manyete esegi yachaka ebina byagenda koti obole mubuwatenena omogori no moonia baborana asenge njonga mbali kubwatiri ichiko iguri ichiko 32
verse 44 Jeremiah. Lichikorio kogoroboremo. Na chakire kogoroboremo. Nondo koni go gwachakire kuigumunura on. 32 verse 44 Jeremiah. Emegondo negorwe chibesa. Nokobwatana wokoyegora. Wone emegondo yekogoru chibesa okobwatana wokoyegora. Wakoranga korikwe. Erinda marieta arikwe. Nakobekwe kemanyerere. Amarieta yabo abagori n'abaonia. Erinde babeke ebimanyeri nga twangiranire. Nyare baone eri nyare boboremo. Erinde eriyo yora agaroke aira ni marakarenga. Abangorande limba nyakoni boremo inu mo komanya. Ande mwanya komanya mwanya kogora inuta ko cyande katigani marakatato. Mwana tabire marakatato yoko garuka. Arabu nokobwatana kori okomumekeri wase birori ba obasi okobwatana kori abasongo bakoka agreement gokorwe ase birori bakorete ngaki ono rochonya mwanyorana no mogaka roje sare korizi okongaina nganko ni ndo bore mubura orworo kwa matenga bano karabu gateji ingende atejinde birori mbayo obuno bore mukwagora gosene ja kwa mugorera yarabu ayo ningara akore ka soro gongorwa Benjamin bona ajakire kobarwe bisaku asa maremara agorwe ringane limo natakurusyo ndiriga woko goboremo ma akikisanga abantu bonsi bari wogorete kobo mbaro naye guguicha inchwe nabasaiti erinde kamukurikerana murikerane abantu bonsi baro ano matenare kuna kosoma naja konyoranga oboremo botegete oboremo gasoigoro tari magoroba okogora mawango kumiore Genesis ndatogore mogwaso Genesis 23 verse 9 ntoi gumuna ayo ndawateba Abraham Nuta angali kurumaliaye elio lirawo makipera asensinyo yobole mubwaye aseri igori liikeranu takugorobole moganene chibesa chinsi nini kwazo akunya gweto king'omanyete ari aro gakigona aroho nagwerete takugwera gora ligori liikeranu elio tigang'era ase amasia ino bono inje onyoanchire kong'oboremo ang'emuga soigoro abantu baroche lakini abantu basikuizi ata etagoro oboremo kemumi na bari bamong'aina ng'omanyete ntotageti bantu banya kumanyanga twaoniri bono gocha gochaka kwagacha igogocha kobatenga naye akwagachera yarangu atagete bantu bamanyanga kwaoniri yani mugasoigoro asa abantu baroche ang'ere igakong'oboremo bwa makipera ang'ere asa abantu bakorete ng'aki baroche ebintu byagerire amarema abeire mechande mesa nebintu bikuru kemumi igo omuntu otabe ngaya tikatogorane gatobore muno bwane naye chibase ne chao ntatogorane aye oyete igasinyirwa batenga karanko onyora nzukia togo chake bina nkobwe omogano yokore ngaki bono igo koba moyo nonya Rutu waigire gitabu kia Rutu inye ngo bitatu waigiro aronga kiboko gorunda ngo bobore Rutu te gotoka onyere mugaso igoro te gotoka elio boasi agatebyo monyamwando oria omonyamwando Naomi orio iranire kurwa sense yaba Moab nkonyaro muboria bwarenge omwando bwerimera kyo mwabo torako egandarae njenigo narigereretie bokomanya magana aya kwarigereretie njenigo narengeretie gokomanya magana aya bono nonyare kobogora igasa maisa bagakaba bono goroboremo asa maisa bagaka tako goroboremo asa maisa omogaka oyomo ngokorukare mita 500 gochigoro kogo kwana ochikorigero ligose naigwe giogoteba ogotebi ng'aye
igo gokogora kende gionsi keuzikane toboremo omaete nane gento nacha gokumi amare maya yani kare chifaili chia kare egeto ekeguru keguru naki kiarenge efaili inte bukwete abe keguru na saba bonsi baikana aya nachire keguru ngasa na yatebira abantu bagora marema saba gakabarigerereti no korige erindigerereti inte keguru 32 chakera sigisi Jeremiah eria inte keguru asebona agreement mapata nego chikogachwa rero ebiguru bya rero nechifaili mondo oni oremo oyondo oroboremo otukuta mapatano orunya batanga tindo chiese na begete ngakoranga rimba sagiro chiachete gosego chiariete masagiro chikori go bazi bore mobumbori bugao okay somo ero Yeremia gateba linganeri dio manene digacha sende ligantebe 32 verse 6 nere yungo so yes ero Yeremia gateba linganeri dio manene ligacha sende ligantebe nama anameli musinto salamu isomoke yebon nacha sore yebon nacha sore agotebi osaka agotebi nacha sore na ngoja gochara sore agotebi ngoja gochara sore agotebi ngogoro mogondo oyorago anatoti mate na wani wote ngagento gosoma ngoja gochara sore agotebi nga ogoro mogondo aye ole abo anatoti arafu ikiagero mwando oyo naye otungetie ekiagero mwando oyo naye otungetie oyogore na koyoboria gendra gosoma elio anamelio momuro tatamoke agacha senda wase na abisire muna kiabete muna tebetigwe akagenda asa abisire muna manene konya akwanire agantebia oro mogondone ore agwo anatoti moeresire asense ya Benjamin arafu ekiagera nayo chigete ore na koyoboria oboyo arafu elio inchenga manyang'aliria nigori arengeri ngana lyo manene ingige kaba korende korwa ase anameli mumuro tatamoke nkagoro mugondo renge agwo anatoti arafu nkamorengera chibesa chisekeri chie akamorengera chibesa chisekeri chifeta 10 na isano na ibere nkalike karatasi yokogora yani muna mwachiri chintangani akararika abasongo bagoteba first word abanya sawa nenkorandire anto batachite sukuru gaki ngimomine abasongo ngakibakoro chibesa chintangani first installment akalike sesakara erikige kaba akalike karatasi yokoyogora nkayebeke kamanyererio kyane bano nkayemumeka nkarangeria birori bano nainde nkarenga chibesa chiria asekerango kyoborito ainde eriki nkabogorio kubwatana koria gokogora omogondo komumekire korikire emeroberio na amang'ana achikire bano amono okonde kobwekaine koria rero tokoroka photocopy original na gendogi arande watamumekeire elio nka Baruku musintoneria agakora ngai omesaya okubwatana korio agwasobose bwana meri omomuro tatamoke elio na samasio abirori baria konya barikire amarieta abaso okubwatana okwo bano boigana samasio abayahudi bonsi abo baikaransta asegora yenyomba y'abasibwa erikigega ngachika Baruku agwasa abantu bonsi baigwete ngamotebya aya naro monene w'imiganda nyasaye b'Abaisiraeli agoteba imuki okubwatana okwo okogorana kw'omugondo okwo kumumekeire na okwo gotamumekeire obeke amakaratasi ayaberase ekeguru bano gekorire korwa asamaraba aya no atigera igo aimokie okoko mumekeirie no kokogorite ngaki no gotamumekeiri yani kori ikire ngaki bano original na gendogi ne photocopy abeka ase ekeguru kiarero gendogi file ririkare ne ekeguru kiakorete ngaki kiarenge orochora bwatie procedure iyo obwatie ogore buna marika atebire igomete gwaikire randi kwamanyire gosaye no mogorio 15 goso no mogorio karenga erinde elio nyore baketa itodit omonto naranyare gokugaruka
egento gekogera andu bakogarokwa nogoteba ng'araka ndio bahati ya nani? Ikiwa ni bahati yako, pia muenda pole afanye nini? Achukwai. Bandu bagurira marimo paka ko yatolerieta. 49 verse 10 and 11 Psalms. Yatolerieta bori bonge. What 49 verse 10 and 11. Wanate. Bonzi nigo bamanyete. Bonzi pi nonya ngokwa bali. Nabo igo na bara baliri. Na machara. Elio batinga banta ba bakoira chinibo. Ngamuna tukaranse ta. Twanzinto manyetenga abantu abangaini ngokubale abaliri ngokubale amachara ngokorale naki. Nakia ko roma ta machara kutoka sa matanga. Akona gutondege sangyo. Amanyetenga rero noyo mambiningo. Lakini abantu abangaini toko marra matanga. Ya okongaki ngaki bano mwaikire merobeli. Nganga segete. Igo koranga mwesire okora lakini kiba yasanji tobolete irenga ngachinga naiga echina arule. Oma eteli ngani elimo monta kueba. Omo songo naroli omateli naroli na batebi wekelingaro gotenga money is not the problem. Problem how to use it. Eji beza njiba bolete. Lakini onye presence ya ote gotokororo. Ritu kona ye kia okerache na ye nkiora atomeu. Ewan. Beza njiri kende. Orojo nya machara ko manyanga na barakwe. Ona kobaga, ona kona koigererie ebigenga, ona kochiroche, ona kokora gento gite. Elia banta bangaini, bakarese bakare, anano matendo bago chibangokia. Wewe yani otomachi besa. Otangaswa nande kiabanga nsabere libaga ngamere moyaye kongarao ojinywa gwato meteji bayazokire aba bago tebi gwe special yabangina ombati kwana kabereza bangina bale nabo bako igubu yanga kibeza gwatomire lakini babuli ngaki lakini buya akarawa na yare kiabo kiraike ngoba no ramo bugatezi uwe dibate nabo igo igo nabora akagenga gokwa bazira nekibeza nga gwakorire besa njiri kende onyege ndokeregie kenyoro naye korangaki iko bori ngana kiere ingento kikego korwa bunoko bomongwana omate omongwana no mondo otali gokana no mondo otali goitaba ore gati bunoko bomongwana ngokumi ore buna ikomie kumetio mouko igwa bantaba bangwane kibakorire bazira baninsabe Igo bakorengera lianga nigo chirabe okare na kare chibeze jijiabo jirabo okare na kare no bamenyo bwabe byara se byara no bamenyo bwabo obore byara se byara baramu bari kokotana ne bari gokwa nigo babwatore megondo yaba samari abangwana babagwatora bore mobore nakuru bore mobore moro bore mobore gitare bore mobore kitengera bore mobore gozengaki agwatora samari tabaka maremande buebire Araria oja kuunga ore moboyo ogorete ntuma tinga ningo tikabora abakoma nirandi rende tunyakulizi tororere ano omo ichobeka kantu gakanga kasimoro seri ngatiganda nyakura abera obera rojo nyorode yoko mobori waja konyoro agachire katuri kandiga ona kogendera nganjeso manyana kuruera no nkonganyira omanyano ganyugo omanyano ganyua pakobora ekiagera manyana takore tingaki taiyo bono gokoba moyo takubiki birengere limona senibo nibo ligia lakini korengere tingini beye omoeri pi inkiera nkonye ekiagera na acha konyore getabu gia Ezekiel owe kira Ezekiel chinza kaije jete ujibona Ezekiel 7 verse 9 Ezekiel 7 verse 9 Ekinege ndokia wasoma Ezekiel 7 verse 9 Iwa mwanzi ne ndio yino mawasoma 19 ye oiketebe mbatugute chifeta chiaba mbatugute chifeta chiaba se chinjera chitabu chabo nchibarwe kobege ndokie ubi bunenge ndokie ubi iwa nje ngosoma gusanaye chifeta ne chitabu chiaba Tichi konyara kubatoria aseri tukurienda mwamu yo monene ebintu ebyo imbiri ngoja koizane kikogani kwabo osetiko tibiko baigotia ekiagara nigo byabete
ebigocha igo biabete ebigocha bakagora bagakora ebibe igo biabete ebigocha bikagera bagakora ebibe omaete omonto okorigi chibesa omotebi ng'ana Nyasaye nare igagokumia ekero omonto are omotaka omuya nonyesa abasukuru gagoikere ekanisa lakini ekero achakire koba muna naanza kobandoka owaza koba muna naanza korandoroka buya owaza koba muna kende nkiaba igagoichibueba omaete tari ero ore omobe nonyena kamonto gakoroku Jesuruni ekero gatabwate kende karenga akaya tiga bono gaze kugirigenta yani njugo karigirindora na karenge muna ng'ombe eririkega bono gaze kugirigenta gaze kona igonta titunde basi bibitini Deuteronomy yani gakeba Nyasaye bono ebintu ebyokorigi ebintu ebigwechandeire ebintu ebinechandeire Nyasaye bwo buyo bungatokonye tibicha kobeke gocha taima ng'ana amaremo kwagorire mbuya nyaroka asa marieta lakini onyorenga Jeremia gagoteba ng'a onyo omonto origeti gwetogia tabaise gwetogeria obonda tabaise gwetogeria chisemi tabaise gwetogeria obong'aini korende etogie ng'ana momanyete orori. Mwenyezi Mungu awabariki. Machani Nyasaye mbiya manasinge njo watulendire na mbiya manasinge njo gwakwandira manaintu asirio giri kuigweka. Marana Nyasaye ito ase chinga kicho moerio amarema abeire mechando abeire kegocha ase tore amabebe noare naro tukubuna twaeta na kuruka tugocha ase kanisa bwa matemboyo na bwanjani mboyo waro twasabiro tokonyo manane tosika amabebe nonyana amareme kero tokone na kugora manane tokore buna marika atebire ndake twamachira ase ngenchio gotamanya bone kero twamanyira mang'ana ya twasabiro tokonya so ase chinkoro cheito ende tochakoroga ndoro ya wanja kwa ogokoreke na kugosaba asi Yesu oyo romotorio ito. Get the point. Take a step forward.